Custu manzanu in su Cussizu regionale an eletu sos bintotto cumponentes de su CAL nou, su Cussizu de sas Autonomias Locales de Sardigna, chi at a abarrare in gàrriga pro sos tres annos imbenientes. A sas eletziones at picadu parte su setantatres vìrgola oto pro chentu de sos chi nd'an diritu, est a nàrrere duchentosessantases sìndicos de trechentosessanta comunes mutios a botare. A regime de su Cussizu faghent parte barantaduos membros. Nde faghent parte de diritu sos presidentes de sas provìntzias e sos sìndicos de sos capoluogos de provìntzia. Su presidente de su CAL, previdiu dae sa Costitutzione, l'an a elèghere in sa prima riunione de su Cussizu nou e at a picare su postu de s'atuale chi est sa sìndica de Sestu Paola Secci. Intre sos sìndicos chi diant pòdere diventare presidente de su CAL, su 'e Cuartu, Graziano Milia, e su 'e Tàtari, Giuseppe Maxia. Su trenu de s'ammentu, a pustis de aer trabicadu s'Itàlia, ch'at acabadu oje su viazu suo in Tàtari. Una faina pro ammentare sa tragèdia de sos istrianos, fiumanos e dàlmatas chi an abbandonadu sa terra nadia a s'incras de s'acabu de sa Sicunda Gherra Mondiale pro fughire a sa pulitzia ètnica mandada dae innantis dae sa Jugoslàvia. Su trenu istòricu, ammaniadu dae sa Fundatzione Ferrovias de s'Istadu Italianas, at ospitadu una mustra multimediale e una de trastos chi sun de sos èsules. Custu manzanu in su binàriu duos de s'istatzione tataresa, a inaugurare sas mustras in su trenu bi fin sa ministra de su Traballu e de sas Polìticas Sociales, Marina Elvira Calderone, sos rapresentantes de sas istitutziones locales, de assòtzios e iscolas. A sutalineare su significadu de sa manifestatzione bi fit su rapresentante de sos assòtzios de sos èsules. Su fine 'e chida chi benit s'at a fàghere un'àteru addòbiu intre sas fortzas de su campu largu nugoresu, s'ùrtimu l'ant fatu a midade de jannàriu e como est galu prus netzessàriu a pustis de sa candidadura a sìndicu de su deputadu de su Movimentu Cinque Stelle Emiliano Fenu ca su tempus oramai si ch'est colande. Pro sas amministrativas in Nùgoro si diat pòdere andare a botare dae sa midade de aprile a làmpadas e podet dare chi sa Regione, cunfirmadu su candidadu pro su campu largu, non cheriat trantzire tropu su votu. A custu puntu est naturale chi sas àteras fortzas de sa coalitzione de centru-sinistra cheriant picare parte a s'issèperu de su nùmene de su candidadu a sìndicu, ma fintzas a sos programmas e a sas atziones de mandare a dae innantis dae commissusu. Intre sas boches polìticas chi si sun pesadas in sas ùrtimas oras b'est fintzas cussa de Sinistra Italiana chi dat parre in favore a s'issèperu de Fenu ma chi ammentat chi a detzìdere depet èssere semper sa mesa locale. E in s'ìnteri chi Progetto per Nuoro, chi no at a istentare a fàghere una mesa operativa noba, cunfirmat sa detzisione de currer fora de su campu largu, Su centru-destra, chi at a presentare listas cìvicas chentza sìmbulos de partiu, sichit a no espressare perunu nùmene de candidare a sìndicu, mancari si faeddet pro como de s'ex senadore PD Giuseppe Luigi Cucca oje chin Atzione. Amparare sos prus minores dae sos perìculos ligados a s'impreu e a s'abusu de sos ordinzos informàticos est una de sas prioridades semper prus urgentes. In unu mundu ue sa tecnologia pertocat cada àmbitu de sa vida fitiana, sa làcana intre realtade e virtuale est semper prus dèbile, garantinde oportunidades ma fintzas arriscos mannos. Dae sos datos de s'Atlante de s'Infàntzia in arriscu duamiza e bintitres de Save the Children, in Sardigna su setantunu pro chentu de sos pitzinnos minores e de cussos dae sos ses a sos dechesete annos impreat internet cada die e s'edade mèdia de chie intre sos prus zòvanos cumintzat a àere in manos unu smartphone, unu telèfono intelligente, est semper prus bassa. Pro informare de sos perìculos e de s'importàntzia de un'impreu chin atinu de sas tecnologias, su Cussizu regionale at ammaniadu una publicidade istitutzionale trasmìtia in sas emitentes locales fintzas a su trintunu de martu. Una faina noba chi pro sa prima borta impreat s'intelligèntzia artificiale. E Carla Puligheddu, garante regionale pro s'infàntzia e s'adolescèntzia, ispricat chi non si depet cundennare, ma si depet manizare chin contipizu, responsabilidade e ispìritu crìticu. S'impreu de s'intelligèntzia artificiale in su vìdeo promotzionale est fintzas un'issèperu èticu pretzisu. Sos pitzinnos presentes in sa publicidade non sunt beros, ma fatos digitalmente, pro tutelare su diritu issoro a s'amparu de s'immàgine. Una detzisione chi andat a manu contrària rispetu a sa presèntzia semper prus ampra de sos minores in sos social. Sa multisala de Pradu in Nùgoro contat un'istòria de popularidade e prèssiu fravicada in su tempus. Sas programmatziones sunt cumintzadas in su duamizasete, cando s'istrutura at apertu chin ses salas e milleduchentos postos a sèdere. Sos cìnemas istòricos de sa tzitade sunt tancados dae medas annos, s'ùrtimu a tancare est istadu su 'e sas Gràssias. Oje est su Teatru Eliseu chi proponet unas cantas rassignas, ma sas primas visiones dae bint'annos arriban a su multisala. Su duamizebintibatoro at bidu nùmeros ispantosos pro incassos e presèntzias, belle chentumiza, e un'oferta diferentziada chi at interessadu fintzas sas iscolas de totu sa provìncia chin sas proietziones a manzanu dedicadas a temas particulares pro meledare mescamente. Non sun mancados sos addòbios chin sos autores capassos de acurtziare su pùblicu a registas e autores de su cìnema italianu e sardu. Gràssias a sa partia binta pro unu a nudda chin su Pontedera, sa Turres abarrat tertza in classìfica, a unu puntu de distàntzia dae sa Ternana e a chimbe dae sa capulista Virtus Entella. Sos tataresos an apoderadu sa partia dae sos primos minutos, mustrande unu jocu bene organizadu. Sa rete est arribada a su minutu barantatres sinzada dae s'esordiente tataresu Michele Carboni. In su segundu tempus su Pontedera at chircadu de reagire e est istadu periculosu petzi in un'ocasione, ma sos tataresos non si sunt pèrdios de ànimu e sunt abarrados cuncentrados. Sa bìnchida permitit a sa Torres de arribare atzuda e pronta a gherrare pro sa partia contra sa Ternana dumìnica chi benit.